Hallo miteinander, ich bin der Roni Sief, Gemeinderat von der Grünliberalen im Kreis 10. Ich setze mich dafür ein, dass das EWZ sich vom Atomstrom verabschiedet und seine Beteiligungen an den AKWs abstößt. Am 4. März Liste 5.